Komið sæl, Anna Helga heiti ég og nú ætla ég að sýna ykkur hvernig maður framkvæma línulega aðhverfsgreiningu er og ég ætla að reyndar að tala svona einfalt línulegt aðhverf koma að því hvað nákvæmlega það En við höldum bara áfram að nota púlsgögnin okkar og notum þetta úrtak af 100 línum úr gagnasafnin okkar en Aðhverfsgreining sem sagt notuð til að kanna samband milli einnar samfelldrar skýribreytu og svo getur verið með eina eða fleiri fyrir ekki svarbreytu, sem sagt verið með eina svarbreytu og svo getur verið með eina eða fleiri skýribreytur og skýribreytunar geta verið samfelldar eða strjálar en sem sagt svarbreytan okkar samfelld þegar við erum að nota línulega aðhverfsgreiningu. Í einfaldasta tilvikinu eingöngu ein samfelld skýribreyta og þá talað einfalt línlegt aðhvarf og það það sem ég ætla að leggja áherslu á hér. Þannig að við erum með eina samfellda svarbreytu og eina samfellda skýribreytu. Stundum talað háða og óháða breytu og já, það svo sem skiptir kannski ekki öllu máli hvort við notum. En mjög mikilvægur punktur að áður en við smíðum svona einfalt línlegt aðhverfsgreiningalíkan, þá þurfum við að ganga úr skuggum að það sé línlegt samband á milli breytana. Annars þurfum við að nota eitthvað annað einhvers konar ólínulega aðhverfsgreiningu. En einfalt línlegt aðhverfsgreiningalíkan líkan á forminu hér. Þessu formi hér höfum við svarbreytuna, það y-breytan, x hér skýribreytan, beta 0 skurðpunktur við y-ás, og beta 1 hallatalan. Þetta eru stikar sem við ekki þekkjum, þetta eru svona þýðistikar, að þessi lýsa hennu sanna sambandi á milli þessara breyta, en svo tökum við úrtak og við fáum mælingar y og fáum mælingar á x, og þá getum við lagt mat, gefið mat á þessum stikum hér. Og það akkur það sem ellem aðferðin gerir, hún gefur ykkur mat á beta 0 og beta 1 ásamt ýmis annars gúmmelaði eins og við sjáum. Og við mötum aðferðin með formúlu og þar setjum við nöfnin á breytinu, svarbreytan vinstra megin og svo kemur tilda og hægra megin koma skýribreytunar og þegar við erum bara með eina skýribreytu kemur jú bara ein breyta en ef við erum með fleiri breytur þá þurfum við að sinst að setja plus eða markvöldun ef við erum farin út í flóknar líkan þar á milli. Nú og svo tilgreinum við nafnið á gagnatöflunni sem geymir gögnin. En við skulum nota þessi púlsgögn okkar og við skulum skoða hérna samband á milli hæð og þyngd. Og áður en sem svo við ætlum að smíða líkan, þar sem við ætlum að útskýra þyngd nemenda, lesa þyngd, já, með hæð. Þannig að upsilonið svarbreytan okkar og hæði skýribreytan okkar og þegar við teiknum upp svona punktarit þá setjum við yðurlega eða alltaf upsilonbreytuna hérna upsilon ás og x-breytuna x ás. Þannig að hér höfum við svarbreytuna og hér höfum við skýribreytuna. Og hér teiknum við þetta þessi 100 einstaklingar okkar og við sjáum að hér nú bara virðist vera ekkit langt frá því allavega að vera línlegt samband. Það auðvitað ekki fullkomi línlegt samband. Að það ýmislegt annað sem útskýrir þyngd einstaklinga heldur bara hæðin þannig að við höfum svona töluverðan breytileika hérna en við skulum meta svona líkan og aftur ætla ég bara stela hérna smá kóða og við skulum fara hér í einfalt línulegt aðhvarf og Við notum ellem aðferðina, ellem stendur fyrir linja model og við tilgreinum nafnið á y-breytunni, svo það tilda og nafnið á x-breytunni og komma og svo data jafnt og þar setjum við inn nafnið á gagnatöflunni. Þetta vil ég geyma í hlut, geymandi í hlutum ellem 1, þannig að því ég keyri þetta þá gerist í raunin ekkert, eða ég sé ekkert gerast nema að það gerist í reyndar heil tellingur, það verður til þessi hlutur ellem 1 og við sjáum svo að það allskyns gúmmelaði sem að finna í ellem 1. Og eftir að við metum svona ellem líkan, þá ágætt að nota sömmari aðferðina til þess að segja okkur svona að helsta sem við fáum hérna út.
Og það akkurat það sem við erum að gera hér, já. Skoðum úttakið. Fyrstu hlutin hér, þetta eru fjórðungamörkin fyrir leifarnar. Og hérna viljum við nú að, sem sagt, þetta miðgildið hérna. Ætti allavega ekki að vera, já, þetta ætti að vera svona skemmtilega, leifarnar eiga að vera dreifðar í kringum 0. Með fasta dreifni og normal dreifðar komum því aftur og eftir. Að við skulum skoða hérna coefficients, það eru sem sagt stikarnir okkar. Og fyrsti dálkurinn hér eru mötin á stikunum. Hérna fyrsta línan hér, intercept þýðir skurðpunktur. Þannig að hér höfum við matið á skurðpunktinum í líkaninu. Og við ætla að fara aftur í glærurnar, þetta matið sem sagt á beta 0. Og við köllum það oft B0 þá. Þannig að matið okkur á beta 0 eða beta 0 hattur, mínus 87,80596. Standard error eða staðalskekkjan, sem sagt óvissan í þessu mati, eru 15. Þetta tegildi hér og hér erum við að kanna tilgátuna að beta 0, 0 tilgátan að beta 0 sé jæmt og 0, að máti gagn tilgátuna að beta 0 sé ekki jæmt og 0. Yfirleitt þetta próf alls ekkert áhugavert eða spennandi. En hér fáum við svo p-gildið fyrir það próf. 1,58 sinni 10 mínus 7. Í línunni hér fyrir neðan, þar erum við með hallatöluna. Þetta matið okkar á beta 1. Það sem sagt 0,9. Hér höfum við óvissun á því mati, staðalskekkjuna 0,08943. Og þetta t-gildi, hér erum við að kanna tilgátuna að beta 1 sé jafnt og 0. Það geta eftir að móti verið áhugavert próf að gera. Þannig eru hreinlega að kanna hvort að hallatalan sé jafnt og 0 og móti gagn tilgátun og hún sé frábrugðin 0. Og svo p-gildi fyrir það próf. Þannig að mati líka þessum skurðpunkti hér, sjáðu hér 0,9 og það segir okkur þá að hvert hérna vorum við með þyngd ekki satt og hér eru við með hæð. Að hvert sentimetra sem einstaklingur stækkar að þá þyngist viðkomandi eða þá svona meðal þyngdaraukningin eða líkanið gefur okkur það að þyngdaraukningin sé þá 0,9 kíló. Það þá túlkunin á hallatölunni.